E' un po' più gioco Ma ti chiedi che era una mora dietro a me però eh André su, André Io ho un po' André Ma non l'hai preso? Ma non l'hai preso? Ma non l'hai preso? Io sono arrivato a farlo così a presti soliti Io ci pensavo Ma non l'hai preso? Non l'hai preso? Non l'hai preso? Ti sento che c'è la mia presa?